Hai do hai manjaka khoroknai phekjaknai manui brown sugar chanai tei phalnai. Koktoma Bisramganjani Liton Mia tai Islam Mia mungui khoroknai kutungma jorarokmai amchaio phekjaknai manuni baniya khlai tongmani. Phiakba amchaini lukurok borokno dadak sida khlai rumna bagui kokchaplai tongmani. O kokchaplaimungni bisingti kokti salni diporni damni jorao no Amar Dev tai Sopon mungui khoroknui no phekjaknai manui borok phalui tongmani jorao dadak sidak khlai no amchani lukurok rumlaikha. Rummani yagulo Bisramganjani police o koktoma rohori police ni yagobo tisai rijak kahini koktoma report Chumui TV. Borok rok kangma kenoro narok laika sotoni sadi tamo drugs sai manjago bojaga mansa nango drugs ro mungtamo dipos beni kami ke boro bo tamo nono thangi jatoni roi na bin nogo nang thangi nayo bono phung khai ken payo nin kami ke boro sa barung mura nin mungkha kan nang tini rogo drugs rok dana sa kan nang nana burung bino da panya phai nor kojana manja kama ja korong na nin ma babu muktam sa nin babu songtam nona haji da phurung no tabu boja gati pheke sa nin busa kalayo nin busa kalayo na nui budu goi kya mo haitang di ta sadi singmani saya ni sau ya hai singmani bo alo la so bor manja kha sar mo ubono khaine jemo sar ne no jemon orin ba thayau ne bono direct pathuna nangnai ko khai pura pathuna na nin sarai ke bo class rogo pori tongsa an sarai class 8 jora pori nei yakata yakar ma dekha ka bong no boja gati pheke tabo ha bong no boja gati pheke tabo bong no tabun oro thanawa bisang thanawa ubuti kita thanglai bai chana bai rom bai mo keman sa sala chongke lukurok to tabu romuti pheke lukurok saja yang romuti pheke kaham ni bagai jotona kaham khanyan bagai khalai rom khage chung bo khali ang chung ubu masa khable je phalmani jagani mungkha tamo borok paisa mani nordula a mungkha maman je phalmani malik abang is lipon lipon na bo mane tamo debor matana thuruk da tamo musulman na engka bono tam rok khlai kya bono romi rok dati pheke na rok bono romi sing chini prasasana dai pheke engka mo ke siniti prasar no sai nyenganya mo ke nosto khlai tongo omrong ke lukurong no tam sanamu mo ke dini khoroksa sarani ni sarai tini mo ke manja goi thaka bini jehar sori rok belai keno haba hamya sung nuka sin camera bo omno tunya tam sanamu sung lukurong baksa sanai bongno kasunan bagai tam rok sanamu sung tam porson na nadi borok no kasunan bagai jemo mo hai tang bai di mo hai ta sadi nosto tang di o mo hai buji nosto no sakhang ke chimi chrai nosto nai lukurong no angkoyo mo hai no kisa debo romi nai chini prosasan yago yapnani ang mo kunai jagno nin mungkha tamo Krishna Bandhu Debrama